Gai Hanes Draig. Mae fy nraig i wedi dod o'r hael a'r sêr. Mae'n ddisglair fel llwch arian, a phob nos mae'n dilyn llwybr y lleiad i orwel pell y dydd. Mae fy nraig i'n bwyta blodau melus per aroglis, a phan mae hi'n chwerthin, mae petalau'n marchogaeth ar ei hanner. Mae fy nraig i'n ugam o gamog i dannedd ac yn wyllt ac yn ddewr. Mae fy nraig i mor fawr a phentref, a'i hadenydd yn wyrdd loyw, a'i llygaid yn felyngoch, a'i chynffon mor hir ag afon.